Parlamentu Nasionál liuhusi bankada PLP konsidera funu iha Médiu Oriente bele fó impaktu ba ekonomia Timor-Leste. Xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento Lopes, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Portantu, funu iha Médiu Oriente, liuliu Amérika ho Israel, ne'ebé halo atake hasoru Iraun, sei fó impaktu ba ekonomia Timor-Leste, liuliu ba presaun sasán iha loja no merkadu sira. Governu presiza halo investimentu iha setór produtivu sira ho fundu petrolíferu ne'ebé iha, hodi hasees an husi rai-kuak fiskál ne'ebé Timor-Leste sei enfrenta iha tinan 10 mai. Aat liután, ita la iha autosufisiénsia. Tanba be ita-boot sira-nia kestaun ida kona-ba funu hanesan agora daudaun ita enfrenta, ba nasaun sira iha Médiu Oriente nian enfrenta. Klaru ke ne'e sei fó impaktu ba ita-nia ekonomia. Tanba, kuandu funu akontese hanesan ne'e, nasaun ida-idak sei fokus ba ninia dapur ho nia uma laran. Nia sei la interese nia viziñu nia dapur. Viziñu nia dapur ai-han atu iha ka la iha ka. Nia tenke garante uluk nia populasaun ne'e labele hamlaha. Entaun, fó sira ka, hare ka, be batar ka, ou hahán konsumível sira hanesan mina, masin-midar, ne'ebé durante ne'e sira esporta ba nasaun sira viziñu sira, sira para halo esportasaun. Ita mós sei labele sosa sira-nia foos husi rai-li'ur. Agora, kuandu tama iha situasaun sira hanesan ne'e, ita-nia produtu lokál la prontu atu responde autosufisiénsia iha rai-laran, nesesidade iha rai-laran. Entaun, klaru ke sei iha impaktu ba ita. Mas ita nunka hanoin katak ita-nia nasaun ida-ne'e ho rekursu uitoan ne'ebé mak ita iha, iha fundu petrolíferu ne'e, ita loos tenke reinveste iha setór produtivu. Atu nune'e tinan 10 ita-nia osan iha fundu petrolíferu ne'e hotu ona karik, ita tuur hakmatek, ita-nia reseitas domésticas iha aumentu, ita-nia produtu ba autosufisiénsia mós responde ba interese doméstika nian, no ita mós bele hasees an husi rai-kuak fiskál ne'ebé ita sei enfrenta iha tinan 10 mai. Antes ne'e, Prezidente Repúblika mós deklara ona katak funu iha Médiu Oriente ne'e sei afeta ba ekonomia globál, inklui Timor-Leste. Nune'e nia parte alerta ba governu atu prepara osan husi fundu soberanu hodi asegura importasaun ai-han no proteje povu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.